Hop, é koman i lé ? Bonjour, bonjour azot tout. Lé toujour avèk in gran plézir ke mi rotrouv azot atèr la pou parl de kuizine nout péi La Rényon, kuizine fasil é sinp a fèr, kom dabitid. Zordi, nou va fèr in por o shou blan masalé. Pou sa, i va falloir anou du sèl, du piman ou de la poud de piman rouz. I fo anou osi, ba, in kuiyèr a kafé, lé larjman sifizan pou la poud de piman rouz. De lay, du zinzanm, la poud de masalé, dé fèy de kari, fèy de kaloupilé, ti tomat osi, i fo anou du kurkuma. Nou va komansé par fèr mèt lé grin de kumin la a lintérièr é lésé frit in pé é nou azout la viann zis a la suit. Fo pa tro fé griyé, in. Nou na la posibilité, in, de toréfié sé bann grin de kumin la pou donn ankor in ti pé plis de gou, plis relevé. Fé griyé, toréfié, ékrazé an poud, nou pé azouté dan la poud de masalé pou zistoman le gou. Va falloir anou pa bonpé de viann, anviron 400 gram de viann, in, viann bien tann, dan lépol sirtou, ou sinonsa dan in landroi ousa lé tann, in, donk in ti morso dan la palèt lé pa mové non pli pou se kari la. Nou mèt a revenir lé morso de viann, kom zot la vi la, bien fé frit a lim. Kan mi di bien fé frit, pa tro tro a 100 %, in, zis de fason li kolor apèn, é mi azout ladan lé zoignon. Kan ma la fini azout lé zoignon, in, zot la vi, ma pousé la viann in ti pé su le koté, moin la azouté lé zoignon de fason a lès ali kui toujour. É zis apré la, mi va azouté lépis ki suiv, sé le fèy de kaloupilé, néna in kouto parti dedan. Fèy de kaloupilé, nou va trap sa, bien mélanzé, bien fé toréfié ali. Nou noré pu mèt lé fèy de kaloupilé an mèm tan ke la viann, avan lé zoignon. Mé la, sèt foi-si, kom zot i voi, la kuizine La Rényon i shanj, in, nou mèt dan lord suivan sèrtin kari. Lé zarom, lé zuil ésansièl dé fèy de kaloupilé va bien resortir, bien parfimé lé bann morso de viann. Zot la vi, lé zoignon i komans a devenir in pé translusid, bien frit. Mi azout de lay. Ma di azot ke mi azout du piman ékrazé, piman vèr, lé trè intérésan. Mé la, pou se kari la, moin la azouté de la poud de piman. Alor, lé tomat, mi azout osi su le koté, kom zot i voi. É mi tardra pa a mélanzé le tou. Avan sa, mi azout in ti pé la poud de piman dedan. Alor sa, i fo fèr lé kari masalé, an règ zénéral, i fo fèr o fé de boi a lékstérièr. Sirtou avèk se ti piman rouz la, lé asé pikan pou le né, in, donk zot lé kapab de gingn la tou avèk sa. Donk bien aéré, sinonsa, si zot néna in aspiratèr, in aspirant, bin, lé bon, in, zot i mèt sa su le gaz, lé pa mal. Alor nou, mi fé retourn ali bien la, mi fé revenir bien tousa avèk le piman. É mi azout in ti dégout de lo dedan a shak foi, moin. Fo fé atansion, pa tro azouté de lo, parske le shou, an règ zénéral, bin, li fé de lo osi dedan. Moin la toujour di, le shou, li na toujour in afèr, sé ke li fé ogmanté le to d'indèks glisémik pou le moun lé diabétik. Lé pa tro tro gayar manz le shou tro kui. Mé in éksépsion fèt, kom i di, in, nou pé zordi manz ali, mé in pé kom in gato, donk nou manz de tanzantan, lé pa mové. Nou azout in ti pé de safran a lintérièr é nou va azouté osi, zis apré, la poud de masalé. Mi représiz azot, in, la poud de masalé, na kanmèm, na du kaloupilé dedan, néna du zirof, néna dé grin de moutard, néna du fenugrec, néna pa mal de zafèr, na du poiv, na du piman sèk, pou sèt i manz masalé avèk piman, in, sinonsa, pa oblizé mèt le piman sèk. Voilà, mi azout le masalé la-dsi. Kom moin lavé di azot, in, moin, mi azout, mi mélanz pa tout suit le masalé, parske le masalé, an règ zénéral, i fo lès ali desi komsa la, azout in ti pé de lo otour, de fason ke li transpir é li gout dedan. É la, moin la azouté lé bann fèy de shou desi. Lé fèy de shou, lé ashé grosièrman. Alor, sak nou pé fèr osi, o lié d'utilizé du por, nou pé utilizé du poulé ou in ot viann, in, la i manz pa por. Pou sèt i vé fèr sa avèk la viann bèf, moin la zamé fé, in, donk mi koné pa koman fé le masalé bèf, mé donk, voilà. La, ma azout in ti pé de lo dedan, pa tro, de fason a lésé, parske le shou té in ti pé gro, lé bann morso, in, parske mi voulé mèt le gro koton dedan. É voilà, a fé vif, in, i fo fé kui sa a fé vif é pa lésé mijoté, in, parske si zot i lès mijoté, le shou na tandans a tro tonbé é pou sèrtin, lé gayar, in, avoir du shou bien filashé la dan la boush. néna in pé i préfèr kan i krom in pé sou la dan. Voilà, konm li lé la, nou va lésé tousa bien, bien a fé for dsou. Lès ali bien, bien kui an tournan de tanzantan, an anfonsan in pé le bann gro, gro morso koton dir la, le shou. Mé zot lé pa oblizé mèt lé morso dir, in, dedan le shou, in. Moin la mi parske mi èm bien i krok, machin, sou la dan. É la, mi anlèv lé bann fèy de kaloupilé. Pa oblizé d'anlevé, in, zot i pé lès dedan, néna i manz tout avèk. Bon, i paré ke lé bon pou la santé, tousa, le kaloupilé, in, néna dé vèrti pou fé bès la tansion, alor. Dé vèrti ke banna i di, in, moin pa tro kontrolé sèt-la, in. An tou lé ka, i donn in bon gou é in masalé san kaloupilé, sé pa in masalé. Voilà la rosèt, koman i prézant, in. La, li la fini bien rédui, mi lès in ti pé de sos, in, parske navé kèlkin lavé poz amoin la késtion, koman fé de la sos ? Bin la, zot la vi, fé de la sos, bin, lès in ti pé dolo dedan, sirtou pou se kari la. É zot i pé manz sa soi avèk le ri, in, lé déza bien, ou sinon sa, zot i pé manz sa avèk le pin, konm zot i vé. Rosèt trè sinp, fasil a fèr, konm dabitid. Mi di azot mèrsi d'avoir suiv sa. Mi di azot randévou la proshèn foi pou in nouvèl rosèt sinp, konm k'i fo. Ni artrouv.